Teman-teman, aku lagi ada di Istana Balon. Seru banget loh, teman-teman. Iya sih emang. Lagi deh. Ntar apa videoin ya? Uh-oh. Apa? Jadi. Seru banget, teman-teman. Wah. Umar, Umar, sebelah sana tuh. Awas Umarnya. Awas. Lalu, lalu, lalu. Tuh, tuh, Umar. Yang kencang berasa dia. Umar perosotan sebelah sana. Ya. Umar sebelah sana, Umar. Lihat Bunda. Sebelah sana. Dadah, Dede. Dadah, Kenzo. Kenzo. Dadah. Mana? Dek. Dadah. Oh no.